Қадірменді даналы оқырмандарым. Егер де менің жұмысым ұнаса, 5 досыңызға осы видеоны жіберіңіз. Және соңына дейін тыңдаңыз. Менің жұмысым қазақша контенттегі даналы адамдардың даналы сөздерін сізге жеткізу ғана. Бала болсаң болғандай бол, ағайынға қорғандай бол. Ағайынның ішінде бір жақсы бар болса, қаумалаған көп жаман сол жақсыны көре алмас. Абысының арызы ағайын сәнін кетірер, ағайынның арызы елдің сәнін кетірер. Әйел алсаң қарабал ақылдысын, сол болар басқалардан жақын кісің. Ағайынға туысқа қайырылса, дүниеде нағы сол ғой мақұл кісің. Ерге аю балаға қасқыр болса, ондай қатын алғанның күні құрсын. Ақса қалға жарасар тілеу ғорлық тобасы, бәйбішеге жарасар қолындағы қара сабасы, келіншекке жарасар емшектегі баласы, қыз 15-ке келгенде шашынан көп жаласы, бұл жалғанның жаманы ағайынның жаласы. Андысқан мына дүниеде біреуге біреу табашы. Жігіттің бағы қайтады, ағайын жұртын алдаса. Қарындасқа бұрмағанның қарысынсын. Жақсы болса іні ортақ. Қамқа тонның тозғанын көп жасаған қарт білер, ағайынның озғанын жақын емес жат білер. Ағайын жат болса, алыс болса, жатта жақын болады, таныс болса. Дұшпан түгіл достарың табалайды, аяғың бір нәрседен шалыс болса. Ағайын десе шақ қарадық, қайын десе жалт қарадық. Қорғанды шаһар қадірін қазақ білмес сарт білер, ер жігіттің қадірін ағайын білмес жат білер. Инабатты болса әйел көрікті, ақсақал жарасса шал көрікті, сүйікті болса ағайын көрікті. Ағайының бар болсаң, көр алмайды, жоқ болсаң, бер алмайды. Ағайын арасына жүк түссе, хас жаман сынаға ғар, қамқор азамат дәнекер болар.